gwmpas canolfan hamddenni yn Sir Ddinbych, mae yna gennym ni mynediad llwybr cyflym, sef yn hwyso i'r cwsmeriaid, gallu dod i mewn, seinio hynny i mewn, i fynd i nofio, beth bynnag, so dyn nhw'n gorfod aros yn ddrybynfa os di'n brysur. Ers da ni cael y ciosg yma yn canolfan Rhondda Ruthun, mae mor hawdd i ddefnyddio i'r cwsmeriaid. Ni beth nhw'n gorfod wneud, dod â'i cerdyn hamdden, maen nhw'n jyst yn pwyso'r 3 botwm os nhw eisiau mynd i nofio, i'r gamfa neu i'r dosbarthiadau. Wedyn mae'n jyst mor hawdd. Nosweithiau prysur, atho gwersi nofio, di'r cwsmeriaid ddim yn gorfod aros tan y dderbynfa i gael seinio mewn, achos maen nhw'n jyst gallu helpu hynny. Mae cwsmeriaid wedi mewn o'r ciosg mor hawdd i ddefnyddio. Ni beth nhw'n gorfod wneud, dau cerdyn hamdden at y ciosg, dod i fyny, mynd am nofio, ychwanegu'r fasged, man dalu, cael y receipt ac yn barod i fynd. Mae fy ngŵr a fi wedi dechrau dod i'r gampfa yn Ruthun ers rhyw pythefnos. Dyn ni wedi mwynhau yn fawr iawn. Be dyn ni'n licio yn fawr iawn ydy'r periannau sydd yn haws i'w ddefnyddio. Ac hefyd pan dyn ni'n dod i fewn i'r derbynfa, mae'n tocyn dych chi'n dangos yn y golef ar y ciosg, a wedyn dych chi'n gallu mynd i fewn i wneud be dych chi eisiau wneud yn y gampfa. Mae'n mantais, ers i nhw cael y ciosgs i fewn yn y gampfa yn Ysgol Brynhyfryd, mae'n mantais mawr defnyddio'r ciosgs, oherwydd os ddim rhaid dresu lan a ciwio tu nôl i pobl, allan mynd bosh syth mewn i'r gampfa heb ffws na ffwdan, mae'n help mawr, diolch.